Dans mon métier, on ne badine pas avec la circulation. En plus, moi, j'adore la fourrière. Tenez, ce matin, un genou à moto s'est arrêté en plein sur le passage clouté. Là! Alors, je sors de ma cachette. Eh oui, j'adore me cacher pour faire du flagrant délit. Dès que le jeune me voit, il comprend. Alors, pour éviter la fourrière, il fonce et brûle le feu. Je siffle. Et ce petit morveux a le courage de me faire un geste du genre « Je t'emmerde quoi ?» Manque de peau pour lui, à peine 20 mètres plus loin, sa moto ralentit et s'arrête. Panne d'essence. Alors là, je prends tout mon temps et je m'avance tranquillement vers lui pour lui dire « Mon gars, il y a une oiseau d'agouadji. Dis-moi, Djahou, emande Dio. »